Mae yna dipyn o bendroni yn y gogledd yma yn y prif gylch. Mae ni Pencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig o ran y Pencampwriaeth Benywaidd. Felly mae'r cesig a'r ebolesi sydd wedi ennill yn cael dod nôl mewn i'r cylch. Ie, mae hyn yn un o bencampwriaethau, hoff bencampwriaethau fi yn y sioe ydy'r Pencampwriaeth Benywaidd. Jyst achos gyda chi'r cesig magu ar gyfer y cesig magu a'r rhai y dyfodol hefyd. Ac mae gen Rhydian ansawdd arbennig o ran anifeiliaid yn y bencampwriaeth yma. So dwi'n eitha cyffroes i weld pwy fydd yn mynd â hi. Pwy sydd wedi dydaro di? Dwi'n eitha licio y gasau goch enillodd gyda Ann Jones, y casau gwag coch hefyd gyda Crympwell yn bore yma, ac mae yna cwpl o rhai arbennig broc na hefyd. Felly mae'n agos iawn, ond falle swn i falle yn mynd falle am y ddau gasau goch, Crympwell ac Friarley, o ran be dwi'n meddwl fyse Rhydian yn licio, ond dim ond fo sy'n gwybod beth sydd wedi dal i lyged o heddiw. Ond mae'n chwarae teg iddo fo, mae yna bencampwriaeth arbennig o'n blaen ni. Saint Stori neu Sean yn mynd â hi? Byse. Yn fyse fe? Mae wedi cael sioe ardderchog. Do, geth hi bach o anaf yn rhedeg yn gynharach, felly mae Thomas y mab wrthi. O, ni'n gweld hi'n cloffi tyma bach. Pan nath hi ar y glory run, fi oedd hi just yn brifo, so oedd hi'n gloff yn dod allan o'r cylch, felly mae Thomas y mab wedi cymryd drosodd. Yr het i ffwrdd ac yn pwyntio at... Casau Crympwell. Felly, un y dy rai di? Wel ie, dyma Catherine Owens, Brydfa Crympwell, yn mynd ar Pencampwriaeth Benywaidd, ac y gasau gwag ifanc yn mynd ar is Pencampwriaeth. A mae yr ymateb yn gweud, ar gysan a phob peth yn gwerthfarogi y gwaith. Mae'r gaseg wedi wneud yn ogystal â hithau fel yr un sy'n dangos. A cymaint o waith tîm pan ych chi'n edrych ar y dosbarthiadau yma. Mae'r llinach yma yn Crympwell. Mae nhw wastad yn Crympwell Blue rhywbeth. A Blue Lucy yw hon. Ac mae'r llinach y Blue na wedi bod yn llwyddiannus iawn i'r teulu dros y blynyddoedd. Gwrs, Brydfa Crympwell lawr yn Hendi Gwyn. Bydde hwnna'n lun hyfryd. Dwi'n siŵr bod nhw'n hynod o falch o'r gamp yma. Mae merched Catherine wrth i boddau'n dangos hefyd wedi bod yn dangos heddiw. A dyma beth mae'n ei olygu i ennill nid yn unig y wobr gynta, ond Pencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig gyda yr adran Benywaidd. Llongyfarchiadau mawr iawn i Crympwell, Blue Lucy a phawb sydd wedi bod yn rhan o'r daith arbennig yma. Well, Catherine Owen from the Crympwell stud. I spoke to you earlier today. You've got the daughters here, your husband's here, your dad's here, and now you've just taken the Section A Championship. How are you feeling? Thrilled. I can't believe it. I'm so excited about it because Lucy, well, you know she's special, and for her to go and win this, her dad won it 15 years ago, and then she's come back and got the male and the female champion. So I do indeed know she's special. I've tried to buy her before. Are you going to sell her to me now? No way. No, she's definitely going home. Well, you've got Holly, eldest daughter, now in the ring with the stallion, so I'm not going to keep you too much longer. Please go and enjoy your day and come back and see how Holly gets on. Thank you very much. Thank you, Hannah.